Phaikuni niphai 23 arni pherangke klembang atum pen Khatkhati ahavar Nothong Teron arong lapen Amri Rongpi arong along kahumri dam pedo damsi sorkar pen kachingthur asai amo keklem kedam aputhak kachini damji aphan pale damlo. Bangso ahut Nothong Teron arong asar Langtuk Teron pen kaningje ke kedamtang 18th century malom pensi rong chokimlo. Aphi an ke India independent longdet aphi Karbi Anglong sitame methang a-district chelongdunsi bangso aphi methang chari chalom ajakong kelongji aphan KAAC chelongponlo. Bangso KAAC along prekjam rat chari asong atum lasonsi ASDC, Congress lapen non BJP rat chari asong atum pensi charipon tanglo. Bonta Nothong Teron arong arat non puta ha ningkan 150 aphrang kosonsi rong rup arje kedo ma laso atengsi non puta inghan langbung atovarsi chehelat nangbomlang. Hemso ihum humni nangkipi pen akaprek ke thangnat sorkar pen kachingthur asai amo nangkeklempi theklongle pusi ningje. Alom si kal dak ni ram ateng lo, dak si kajonom hita ajat ta theklongle, laso alam si nang ta nang an dun lo neli ke. Pen neli ke sarpi tangru lo ho, kajonom pen non sarpi tangru ta ali ta theklongle, hemso ta non aphi aphi si hum humni kethekdun long la an le neli ke. Je nelitum arong ke pini penap arong kalilo. Je 18th century pen lo nelitum ke, 1845 pen lo. 1845 pensi nelitum ke rong ladak nang establish mane nangkahachelo. Bonsita jo pini arni anta sorkar ahin pen ke nelitum arong aphan nangkelang pu ason ning kachethe avelang. Tovar ta ave, lapen hemso ta ho nane ihum, nane ihum do. Lapen ke lahenlo, lapen tovar pu abang ke nelitum 19 kali nelitum ke dak Khatkhati arong nangkahache ke 1845 pensi, ningkan 1840, ningkan 45 aningkan pensi nelitum ke Khatkhati arong ke nangkahache. Bonsita jo asorkar ke do-olo, a Congress dolo, BJP dolo, ason ason dolo, ASDC atum dolo, asong asong kahai ta vote leke jok un-e ta kalo, nelitum arong ke a-leadership ta do-olo, bonsita tovar anta nelitum ke kelongdundedet lo non pu arni anta. Lasonthotsi halapu Nothong Teron arong pen chekoinot Amri Rongpi arong asar Rajesh Bongrung lapen alangli rong arat atum kaningje ke ove kethom phli laso arong along boche-etlo, bonta pini arni anta tovar keme iklong puke aphi alamlo, madu asorkar le council chari ta arlong ipum sangti imu ta bangso arong aphan nangpakloklelang. Jal Jeevan Mission pen lang angkro nangselam pilo, bonta non puta rat aphan lang pithekthelang. Sorkar pen keduk kelang arat aphan kepangnopon job card, Orunodoi, ration card, Vidhwa pension lapen PMGSY ahemso sitame longdunde atumsi ke-ong puta ningje. Anparta Borjan local MAC Surjya Rongphar aphan pahaidet pen pini arni anta bangso arong along akengpak chibidamdelang puta ningje. MLA bangphli angbong pen Bokajan LA pen kehaidun Doctor Numal Momin henlo kachingthur asai keklemnei pusi Karbi Anglong arat chethan. Ahoklo, Bokajan ahavar kachingthur asai klemlo, bonta Karbi arong aphan kelang kepangpre keplak kepadokok asonsi konaso kedo kethak ajuk ke tovar akeme saide, bonta Karbi arong along ke National Highway pen kachekoinot kilometer 4 ajak atovar anta nangselam pipe puta ningje rinti. Lasi labangso aputhak KAAC CEM Tuliram Ronghang mate Team Karbi Anglong keja atum lang charidunsi kanghon kelang kepachingbarji aphan hadak arat atum choningri. Nelitum pini 180 years plus sitame nelitum a-development abang ke la-an abosor dokok sitame nelitum ke pini nanglitum la media atum theklonglo, nanglitum chini tahai po, cover tame la kadokave labangso arong aphan thangta ave nelitum. Ajat akhei asong lapen ajat a-politician a-party vanglaplo sitame nelitum ke a-development abang ke athangta ave, ajat ta longlelang. News report, KTV News.